ukhona umfana phasa umthelazela ndiyavulo uthulana siye phaya esibhedlele eMandaleni kodwa lo mfana uneziyobisi uyadreyina phezu kwezindlu adreyina side simthelazele uba yinto osana namasuku drugs aphume esibhedlele umfana hey awuyokudala seba kuthela hanga esibhedlele samagezi khayelisa samvestela bakuthi hayi ndiphetha ngela kanti uphinde ubeka i-drugs amen waphinde walufuna semeshumele e-America waba nje airport uphethe impahla ngezandla hayi noma uphele ezandla ndilintoni emfondini kanti uphinde wabuyela kanti amen le nto ibifunika kuye kukuzincama qha azicele wabona mna hlukele leziyobisi azincami iziyobisi zikhona iitshomi zizawuzizisa free angazikhuphe lesente azincami iziyobisi athi noba senenkanuko ndiyancama inkanuko noba sendizibona ii-drugs azincame ii-drugs noba sendibona utywala awuncame utywala azincame yena neenkanuko zakhe amen ukhona senala vesi katito sayityhilele maqondile yiyo le ewe awukafune le vesi 12 alikhona igama ndilikhangelayo phaa haleluya andityhila